Ayo gabus, betok, makan neng botok. Ayo terus, Wow, gede nih. Wah, gabus. Ih, gabus, gabus teman-teman. Kita mancing hiburan di sini teman-teman. Di tempat saya mancing kemarin bersama joran bocil di pinggir jalan ini nih. Pertamina Wates Babelan tuh pinggir jalan. Yang banyak pohon pisang. Lokasinya persis pinggir jalan. Ya, kita mancing hiburan ini mah teman-teman. Mudah-mudahan dapat babon, dapat gabus, dapat lele, betok babon. Kalau kagak, yang kecil-kecil juga nggak apa-apa, namanya hiburan. Umpan masih pakai maggot, belatung. Ayo makan. Gacor sangat di sini teman-teman, gacor sangat. Cuman ikannya ya nggak gede teman-teman. Tuh, setrek. Alhamdulillah. Tuh kan kayak gini. Tuh lumayan. Masukin kantong resek aja. Ini teman-teman umpannya ulat maggot. Umpan murah meriah, beli 5.000, kagak kira-kira dikasihnya. Ada 1.000 ekor mah ini. Ulat maggot lagi. Tok. Hah, lu makan belatung tok, ulat maggot tok. Terus. Bawa kabur tok, bawa kabur yang dalam. Terus. Yes. Waduh, masih ada. Habisin lagi tok. Ayo, terus. Wah. Buset deh, gue serang betok ini. Habis teman-teman. Isi lagi. Ganti pakai jangkrik teman-teman. Wah, merepas. Wah, merepas. Apaan merepas tuh? Gabus apa lele tuh? Terus. Ayo makan. Makan ayo. Jangkriknya gede banget sih ini masalahnya nih ah. Ayo. Ayo tok. Jangan malu-malu tok. Tadi makan gabus lu nyesel dah. Umpan betok dimakan gabus. Ayo terus. Ya, alhamdulillah kena teman-teman. Hah? Masuk lagi kantong keresek. Namanya mancing hiburan teman-teman. Aduh, tuh kantong keresek. Iya lu udah 3 biji. Lumayan bakal umpan kucing. Wah, kucing bener. Ya, lagi. Wait, pelan-pelan. Wah, double strike. Double strike tuh, double strike. Alhamdulillah. Buset, lagi girang amat gue nih ya. Aduh. Apa double strike itu? Aduh. Mantap dah. Ono dimakan itu lagi no. Ayo gabus, betok. Makan neng botok. Ayo terus, Ya, lu masuk cepet banget ah. Pelan-pelan, gue belum siap ngangkat tok. Oh. Lanjut, tok. Ayo. Iya, dapat. Jangan. Ayo taruh lagi. Tuh, makan lagi tok. Iya. Rame ini mah rame nah. Wait. Ah, ayo. Mam tok, kata di mam tok. Ah, kena lagi. Hai. Rame ini mah rame mancing dah. Dapat 1.000 ekor mantar ini. Wes, yang mana lagi? Oh, gede nih. Gabus. Ih, gabus. Gabus teman-teman. Alhamdulillah. Gabus. Gabus teman-teman tuh. Alhamdulillah, gabus. Lagi tok. Kalau perlu mah gabus lagi tok. Gabus. Tang, makan tang. Lu kelamaan dimakan gabus lo kayak tadi, nyesel dah lo. Ayo gabus, betok, makan neng botok. Ayo terus, Wah, gede, lumayan gede tuh. Gede ini mah. Lumayan. Ayo tok, makan lagi tok. Aduh, kagak kena dah. Wah, kena lagi. Alhamdulillah. Hah, ini mah jadi juragan betok kita ini. Nih teman-teman, saya kasih tahu. Bedanya betok sama betik, kalau betok sisiknya genap, kalau betik jumlah sisiknya ganjil. Hitung aja sendiri ya kalau dapat ikan betok ya. Tok, lagi tok, makan lagi tok. Ayo tok, gua resep banget mancing begini tok. Lupa mau utang kalau begini mana. Ntar mah nyampe rumah inget lagi gue mau utang. Nah dulu, gua siap. Ayo, siap, udah siap. Udah siap megang nih, udah. Betot. Ayo. Ya, kena lagi, alhamdulillah. Ayo. Ayo tok, jangan malu-malu tok. Dimakan gabus nyesel lo. Ayo, kayak tadi tuh dimakan gabus tuh, nyesel kan lo ya. Bus. Iya. Alhamdulillah. Kena lagi. Bus. Waduh, ngedredet gak kena, mocel. Ayo lagi. Ayo. Jangan pakai berhenti. Ah. Kayak ora gampang nemuni. Zaman kian lanang sejati, berangkat mancing pagi-pagi, pulang-pulang diomelin bini. Lah coba itu, pulang mancing diomelin bini. Be. Lalu makan ngaso tok, sombong bener omanya lo. Makan, tau gue bagel pakai batu lo. Makan aja susah, boro-boro gue suruh nyari duit lu ya. Ayo makan. Kayak ora gampang nemuni, zaman kien lanang sejati, berangkat mancing pagi-pagi, kalau boncos diomelin bini. Nah, diomelin bini dia ini mah dah. Dia angkat kagak isinya. Tok, jangan sampai gua diomelin bini gua, tok. Iya. Kena, alhamdulillah. Betok. Pakai maggot, teman-teman, gacor, maggot. Beli 5.000 perak setempat ginian, teman-teman tuh. Isinya berapa ratus ini isinya. 5.000 perak apa kayak begini. Kayak ora gampang nemuni, zaman kien lanang sejati, berangkat mancing pagi-pagi, bakal bensin nyolong duit bini. Guys, wes, lutok. Pakai bilang-bilang lu tok. Ibarat dewa, sampean dewa Sugriwa. Buset, dewa Sugriwa. Oh, wah gede teman-teman, alhamdulillah. Mendekati babon para hadirin, mendekati babon. Entak betak. Kayak ora gampang nemuni, zaman kien lanang sejati, mancing betok saban hari, bakal bensin nyopet duit bini. Orang ketawa teman-teman dong kalau denger saya nyanyi. Lah bini mah kalau ngomel gampang teman-teman, kasih ikan betok diem udah. Ayo tok makan tok. Babon, naik babon. Wah, kena lu. Aduh, seneng hati gua ngerjain lu tok, seneng gua. Kalau begini kita pulang kagak diomelin bini teman-teman. Bagian kata duitnya kita copet gitu pagi-pagi. Aduh. Ayo lagi tok. Lendet juga babonnya teman-teman, lendet. Alhamdulillah. Babonnya kena lagi, alhamdulillah. Baiklah sahabat-sahabatku, berhubung batu baterai saya sudah tinggal 10%, jadi saya akhiri video mancing kali ini. Semoga sahabat-sahabat semua dapat terhibur. Terima kasih banyak saya ucapkan buat para sahabat yang sudah subscribe channel saya. Semoga dimudahkan dalam mencari rezeki yang halal dan barokah, diberikan kesehatan, dan umur yang panjang. Dan bagi sahabat yang baru berkunjung ke channel saya, jangan lupa klik subscribe dan komen, serta aktifkan tombol loncengnya agar sahabat tidak ketinggalan informasi terbaru tentang spot-spot mancing liar yang berada di Bekasi dan sekitarnya. Salam dari saya, channel Orang Betawi Bekasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.